azuocha manyumba azuocha ma business akangopeza muntu wakumwera amenye wakumwera akumanga business amochere mpaka kupeza wa police amene mukudziwira amene anapangira muja kuti bwepera bwala watu kuchokera sana bwera kuno kuzapepesa sana onese chisoni iwa maganiza kuda ngala akabaga zimene zija ndekuti atenga boma mosafuta ndi atukwana anyoza iwo patsogolo atavala ma uniform ngala byo kunkoto akutsogolera mademu ophwanya mastore ononga katundu kwacha ma office ati afuna utsogolera avala ma uniform olembedwa mawu osaopa mpaka ne wina mtsogole wawo malankula mawu onena kuti tiona magazi mbalo kazikitsa anyamata yawo ati asilikali yawo adukhala ndi brigade ngadabula ku nkhondo ndimene amapatsa ndalama kwapatsa anyamata mowa muziphwanya muzipanga chibwerese chisokonezi ndesana dziwa kuti kunjaku kuli muno President Professor Arthur Peter Mutharika kamaenda apa mtsogolo wa mtendere iwo nangokhala phe ndana ngontulutsa ungono bekidukiti Daile ndazungulira ndapita chigawo chapakati kumwera kumpoto game tembenu adziwiro ati kuti game yasokonekera sakuipula ndana mana ndikulankhula pano zipani 9 kulimba na running mate mmoja achinyamata ngonena kuti apenga heavy sama iwerenga bwino sama mudziwa atubere lepa anazungulira mutu nyama okanga nokauka abogawa na ziwalo nyama sana hapa wina ntenga mwendo inanufuna mutu tenga mwendo winawo umena nduwanga ayamba kumenya na ukawa za sokoneke gema maindaba musa kuipula olopangono amaganiza za masewe chifukazi mena chita miezi 11 za kumbutsa amalango kuti anthu awa sana sinti the congress yomwe ija yankhanza sifanizire 31 years simena anapanga Malawi Congress Party ndikumenya Malawi kumanga Malawi kumpa Malawi ambiri anatawa dziko lino kukhala kunja chifukwa ulamulo wa nkhanza ndemudziwa maindaba kuti vote imene ilipa mukhale mukufatsa bwinobwino kodi mukufuna kubwereranso nthawi ya chipani chimodzi nthawi ya nkhanza nthawi yomenyana nkhani yonyozana nthawi inena kuti kunalibe kusankha kuti ukakhala supporter wa chipani china ankakanisa ankakana matipati ankatiuza kuti matipati ndi nkhondo 1993 ndipene ife tinavota kuno kuti tikufuna mtendere tikufuna matipati iwo achamakana ankanena kuti matipati ndi nkhondo 1994 ndimene kuno munavotera chipani cha UDF kuti chilamule dziko lino 1999 tinapita kuchisankho iwo anayima iwo analuza kumbuyo kwakeko ati mwatibera 2004 tinapitanso kuchisankho amalawi anavota titavota iwo analuza samafuna kuvomereza ati tabera chisankho 2009 amalawi anapita kuvota iwo analuza ati tabera chisankho 2014 tinapita kuvota kungochonga pamene pacha ndikuti mwavotera President Professor Arthur Peter Mutharika ngati president wa dziko la Malawi komanso zithandauza kuti mwavotera Atupele Mulozi kuti akhale wachiwiri wawo ngati Vice President of the Republic of Malawi.
izi ndikunena chifukwa ena mwina popita kachonga akayang'ana kuti atipera lipati pamene pakhale nkhope ya president Profesa Arthur Mutharika ndi chimanga ndipo chonga ndikuti mwavoteranso atipere muluzi chifukwa miyezi 11 taona zimene achita mdziko muno kuotchana katundu kulilongo kugwetsana manyumba kulilongo ndi madera ena kupeza munthu wakumwera kumthamangitsa kuibwererano kwanu kuoneka poyera kuti MCP sinasinthe ndeife tapangise manyazi pepani agoga amene muli pano ni mafumu ine kubwera kuno nabweranso kuzakuyenderani koma kuzaonanso msewu umene tiyambe posachedwa kuika tala kuno pamene president anandituma kuno amafuna nza kutsimikizeni kuti choyambirira tionetsetse kuti msewu umenewo uthe mwachangu chifukwa tikapanga chonchi ndekuti kudera konseku kutseguka zoka upalendo ndekuti mahotela abwera kumeneko komanso ndekuti mabizinesi ambiri aziyenda kubwera mabanki komanso kubwera mafilling station President Profesa Arthur Mutharika oye! China chimene ndituma president ni nkhani ya ngongole kuno mumalima komanso mapanga mabusiness association tikapanga ulimi ndi business iso koma mukuswa mpamba ndeno a president akazikisa thumba lapadera 15 billion kwacha kuti azimayi azibambo anyamata asongwana ngongole ikufikeni